Juunip 21-ani 2011 inuiattut ullorsiornitsinni Sisimiuniit TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Ullorsiornermilu tamassi sinerissamiittusi pilluaritsi. Maani Sisimiuni sialualaarpoq, ullaaq manna iterpugut tassa siallilersimasoq, ulluni kingullerni qulisimajuaratta nuissersimasarluta. Taamaattumik tupinnanngitsumik kiisami sialussaa unnuaq manna imaluunniit ullaassanngornerani nakkaaginnalersimaqaaq. Maani Sisimiuni kommunip allaffiata saavani pisarnertut qulingiluaninngaanniit ullorsiorneq aallarnerlugu katersuuttoqassaaq. Tamaanilu pisartut ukiut tamaasa ingerlanneqartartut pissapput. Tassa erfalasoq amuneqariarluni qamutilittartoqassaaq, taavalu erinarsoqatigiittoqarluni nuna asiilasooq atorneqassalluni. Taavalu borgmesteri Hermann Berthelsen, Qeqqata Kommuniani borgmesteri, oqaaseqassaaq. Tamatuma kingorna erinarsoqatigiittoqaqqissaaq atorneqassalluni inuiaat kalaallit. Taavalu maani katersuuneq inaggaserlugu erinarsoqatigiit maani Sisimiuniittut peqatigiiffiit pingasut, Erinaq, Noqarteq kiisalu Sikkersut, ataatsimoorlutik erinarsoqatigiillutik maani katersuuneq inaggasissavaat, tassani atussagamikku nunatta erfalasua. Tassuugunnguaq oqaloqatigiumaarpara fritidsinspektør Fali Kleisti. Ullormut Sisimiuni pisussat pillugit paasiniaavigilaassagakku. Taanna erninnannguaq maanga aggersassavara. Taannali pitinnagu aamma maanga aggersalaarsimavara Kangerlussuarminngaanneersoq Anders Johansen Annassi. Ullorsiornermi pilluarit. Qujanaq, ilissilu tamassi, Kangerlussuarmiut taavalu sineriammiut tamaasa. Annassi, maanga immaqa saanngualaalaarsinnaavugut. Paasilaarusullugu una soorlu Kangerlussuarmi ukiorpaalunni najugaqareeravit, ullorsiorneq qanoq atortarpisiuk taqqamani? Tassa allatulli aamma maani sinerissatut atortarparput, tappani silarlunngisaannangajakkami suna tamaat angusarparput nunamut. Nunami qantarpugut aamma. Massakkut maanga ullorsioriartorpit? Tassami feriarnera iluatsillugu maaniippunga, kisianni silarlukkajunnerunermi manna ajoraluartumik illersortaraluarlugu kiisa ajorsuuvoq. Tassa oqariaravit silagittuaannangajattoq, soormi aamma seqineq nassalaannginnakku taava? Nassaraluarakku nungussimagami. Kangerlussuarmi taamatut katerisimaaraangassi ullorsiorlusi taava tassa susoqartitsisarpisi nalinginnaasumik? Tamaasa aamma aaqqissuuttarput nunaqarfimmi aqutsisut. Nuannertartorujussuupput. Ingerlalluartartorujussuupput aamma. Ullormut qanoq atussamaarpiuk illit? Arlaannik tassa takusaassaqattaassaanga maani. Annassi, qujanaq, ullorsiorluarinalu. Suu, ilissilu. Pilluaritilu. Qujanaq. Takuneqarsinnaasut tamakku aamma Sisimiormiut tassa ilai takkussuussimalereerput sulilu kitaatungaaniit, kangiatungaaniit, avannaatungaaniillu aggillattaarput. Taavalu massakkut aamma erinarsoqatigiit piareersalereerput. Taavalu peqatigiiffiit katinngasisartut Ileqqoq malillugu maani aamma erfalasuutit katinngatit tassa maani nikuillutik katerisimaarnermi takutittarpaat imaluunniit peqataasarput. Taava ullormut pisussat pillugit fritidsinspektøri sunngiffimmi pisortaq Fali Kleist maanna oqaloqatigilaassavara ullormut Sisimiuni pisussat taakku paasiniaavigilaarniarlugit. Fali, Sisimiuni ullormut pisussat tassa kommunip pisarnertut aaqqissuuppai. Tunuameqqilaanngualaarsinnaagutta immaqa iluassaaq. Aaqqissuussat suunukua ullormut qanoq ingerlanneqassasut? Aap, tassa maani siullermik erfalasumik amuseriarluta taava qamutilittassaagut taavalu nuna asiilasooq atussavarput tamatta. Taavalu tamatuma kingorna borgmesteri oqalugiassaaq. Taavalu aamma erinarsoqatigeeqqeriarluta, erinarsoqatigiit immikkut taakkua tusarnaartitseriarlutik taava katinnganisartut siuttoralugit oqaluffimmi naalageriartussaagut qulinut. Taava tassa taakkua oqaluffimmeereerutta, taanna qulingiluat missaanni aqqaneq. Imaani ajunaarsimasut taakku eqqaaniarlugit aamma katersuutissavagut oqaluffigooq saavani. Taava tamatuma kingorna aamma iliveqarfimmut aamma eqqaaniariartorluta aamma grænseliartorumaarpugut. Taava tamatuma kingorna ulloqeqqata missaani timersortarfimmi kaffisoqatigiinneq ingerlanneqassooq. Ualikkut pisartut aamma tassa taakku ukiut tamaasa ingerlanneqartalersut ualerup aallartinneqartussaassapput, suunukua oqaluttuutilaarsinnaavisiuk? Aap, tassa siullermik kaffisoqatigiinnermi assigiinngitsut aliikkusersuinerit aamma pissapput, tusarnaartitsinerit, aliikkusersuinerit, taavalu aamma tassani imaattoq, pisussat allat, tassa puiseqqaanniutsineq pisussaagaluarmat. Kisianni sila ajormat tassa allanngortissimavarput, tassa aamma taanna ima ileqquuvoq timersortarfimmi taava katerisimaarneq ullup sinnera ingerlanneqassooq. Taamaalilluni puiseqqaanniunneq taanna unitsinneqarneqarpoq tassa, neqit taakku atortussaagaluaratsigit akiani pikani igaasarlutalu tamaluassagut pisussaagaluarmata, kisianni timersortarfimmi igasinnaannginnatta allatut ajornartumik taanna unitsinartariaqarsimavarput. Taava timersortarfimmi nipilersortartut assigiinngitsut aamma ullup ingerlanerani aliikkusersuillutillu ingerlaassapput, aamma isiginnaartitsisartut, aliikkusersuisartut, taava tamatuma kingorna arfineq-qeqqanut unitsiariarluta arfineq-pingasuninngaanniit aqqaninngulerneranut tusarnaartitsinerit qitsanneq ingerlanneqassooq timersortarfimmi. Ullup ilaani qulissersimajunnaarluni, imaluunniit qanoq oqartarneq, qulisimajunnaarluni soorlu seqinnileriataassagaluarpalluunniit uali ingerlanerani, taava taakku akiani silami pisussat qanoq pissappat? Tassa silassaq ippassaanili tassami qimerluulersimavarput taavalu sialuttaqarluariarmat, ullumikkut sialuttaqartussaariarmat, taakani akiani pisussat tamarmik tassa unitsinneqarput, siorna aamma taanna nalaakatsigu imaattoq, siallileriasaarmat pisussaagaluit sinnera tamarmik unitsinneqarmata inussaarukkattu taamaammat tassa ukioq manna taanna pinngitsoortinniarlugu inussaqartinniarlugu, tassa timersortarfimmi kisiat pisussat ingerlattussanngorpugut. Kisianni tassa allanngoriataassagaluarpat taakku pisussat timersortarfimmi imatut allanngungaarnavianngillat. Suu, tassa nipilersuutit sorpassuit nutissagutsigit taanna periarfissaqanngilagut aamma, ima isiallaannaq nuunneqarsinnaanngimmata taava tassa aalajangigassaq taanna aalajangiunneqarsimavoq. Taamaalisoqassasoq, taamaaginnassasoq. Uggornaraluaqaaq sialualaarami silaginnani. Ullumi aamma ulloqeqqanut paasivara timersoqatigiiffik SAK ukioq manna 60-iliineranut tunngatillugu immikkoortortaasa ilaat eqqaassutissamik imaluunniit takussutissamik tunissuteqarniartut timersortarfiup silataani. Taanna kommuniminngaanniit qanoq peqataaffigitigaasiuk? Kommuni immikkut taanna aaqqissuussamik peqataanngikkaluarpoq, kisianni tassa soorunami SAK aalajangersimagami inuiaat ullorsiornermi taanna malunnartinniarlugu eqqaassutissaq Aasianninngaanniit tikisinneqarsimavoq, tassa Jens Kielsenip suliarisimavaa, taannalu SAK-minngaanniit tassa tunissutaavoq illoqarfimmut, maani Sisimiunut, taamaammat soorunami aamma qeqqaninngaanniit, Qeqqata Kommunianinngaanniit tamanna soorunami tikilluaqquarput. Fali Kleist, tassa ullormut pisussat taamatut eqqartutsiareerakkit allanik sunik pinarsinnaasunik taasassaqarsinnaavit? Tassa unnuaq aamma allaqqagaluarami balloninik, tassa pullartanik qullaatitsiniarlutik kisianni sialussaqariarmat tassa tamakku pisussat silami tamarmik silami pisussat unitsinarnikuugatsigit. Tassa taanna misilittakkagut aamma taamaakkami siallileraangat inuit tammakartaramik taamaalillugu. Uggornaraluartumik tassa sila aamma taamaaliissapaatigut, kisianni neriuppugut nuannersumik aamma timersortarfimmi katerisimaarsinnaajumaarluta. Tassa assigiinngitsut aliikkusersuisut pisussaapput. Ilai nuannersut quianartortaqarlutillu aamma aliikkutaassapput. Fali Kleist, qujanaq oqaloqatigisinnaagakkit. Tassa qulingiluannguliimmat erniinnaq pisussat aallartittussaammata ullorsiorluarinalu. Ja, qujanaq ilissilu. Tassa maani Sisimiuni pisussat qulingiluanut aallartittussat aallartilivipput ungasinngitsunnguakkut minutsit tallimat missaanni qaangiuppata. Maani takusinnaavasi Sisimiormiut qasserpiaanerput, immaqa 100, 200 tungaanut amerlassuseqartut maanga apuussimapput. sialualaaraluartoq taanna aporfiginagu tassa maanngarput. Aap, tassa borgmesterip eqqaasitsissutigivaa erninnannguaq qamutilittartoqartussaagami nipitoorujussuusarami qoqianngunarluni. Imaluunniit qoqernartumik taavalu sillimanngikkaanni tupannartorujussuulluni takusinnaasassi taava pikkua kommunip sulisui qamutilittarnissamut piareersarput. Siullermilli erfalasoq amoqqaalissavaat, tassa amoqqaassavaat, tassa maannakkut piareersarneqarpoq. Taavalu erinarsoqatigiit taariikkakka Noqarteq, Erinaq aamma Sikkersut taakkua erinarsuutip ataatsimoorluni erinarsuutigineqarnissaanut peqataanissaminnut piareersarput. Oqaatigisinnaavaralu aamma taariikkattut peqatigiiffiit katinngasisartut 3, 6, 9, 12, 15, 15, 16 missaat uani peqataapput. Maannakkut tassa takusinnaasassi erfalasut amuneqaliivippoq. Borgmester Hermann Berthelsen aamma oqaaseqartussaagami tappikani qamutilittartarfimmi nikorfalluni oqaaseqartussaavoq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Evelyn Frederiksen takusinnaavara erfalasumik amusisuuniartoq. Tassalu maannakkut taanna erninnaq amussavaa. Qulingiluannguliuimmat tassa pisussat aallartissinnaanngulerput. Takusinnaavara aamma takornarianik tamaaniittoqartoq. Tassa ulluni makkunani aasaanerani umiarsuarmi tikittartut takornarianik usisorpassuit Sisimiuni tikillattaartalereeramik malunnartumik aasiit illoqarfimmi takussaasoqarluartarpoq. Ukua erinarsoqatigiit piareersimapput erinarsoqatigiit taavalu katinngasisartut eqqaariikkakka 15, 16 missaanniittut uani sanileriarlutik siassimapput. Borgmesterip aamma eqqaasitsissutigeqqippaa erninnaq qamutilittartoqalerpat qoqernartorujussuuvoq. Tassa erninnannguaq pisussat aallartinnialerput. Inuit suli takkutillattaapput. Maangalu kommunip allaffiata tungaanut immaqa qanikkaanni piumagaanni aggipallattoqarsinnaavoq. Sialualaaraluartoq aamma siallernera imatorsuunnginnami. Taavalu maannakkut tassa qulingiluanngornissaanut utoqqatserpunga, minutsi ataasiinnarpoq. Takusinnaavaralu aamma timmisartoq maannakkut qulaakkiartortoq pikkiartussalluni Sisimiunut. Ilaaqutarlu qulingiluanngorluinnalermat tassa erfalasup amuneqarnissaa piareerivippoq. Taava aamma maani pisut ileqqoq malillugu illoqarfiup radiua aamma toqqaannartumik lokalimik malinnaasitsisussaavoq. Tassa maannakkut pisussat aallartinnialerput. Felix Kleist aallarniuteqarpoq tikilluaqqusivoq pilluaqqusillunilu. Evelyn Frederiksen, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq, borgmesterilu Hermann Berthelsen erfalasumik amusilerput. Erfalasoq amuneqareerpat qamutilittarneqassaaq. Erfalasorput maanna tassa kommunip allaffiata erfalasulerfiani inissiffissaminut inissinneqarpoq. Taamaalillunilu ukioq manna 2011-mi inuiattut ullorsiorneq pisortatigoortumik Sisimiuni nalunaaqutaq qulingiluanngorluarneraniit maannakkut tassa aallartippoq. Tassuugunnguaq qamutilittarneq pissaaq, uanga ungasilluartariaqassaanga nipitoorujussuussammata qoqernartumik. Tassa qamutilinnialeraat Daavikkut Rasmusilu kommunimeersut taakku qamutilittartuulerput tassaana siutisi. Maaniittut siutisi imaattornialeraat. Ja, tassami asu. Kak. Ja, tassaana nipitoq. Nå. Aappassaa taava pingajussaa kingulleq. Kikkak paava tipi. Tassalu pingasoriarluni ileqqumalillugu qamutilittarneq. Taamaalilluni naammassineqarpoq. Taavalu maannakkut erinarsoqatigiittoqassaaq maani peqataasut tamarmik. Nuna Asiilasooq maanna erinarsorneqalerpoq. Erinarsoqatigiit Erinap sungiusaasuat Peter Enoksen siuttoralugu maani erinarsoqatigiit pingasut erinarsortissavai. Inuiattut erinarsuuterput nuna Asiilasooq. Sisimiuni erinarsoqatigiit pingasut Erinaq, Noqarteq Sikkersullu peqatigalugit ataatsimoorluni erinarsorneqareermat maanna borgmesteri oqaaseqalerpoq. Tamaasa uummammik kisumik pilluaritsi. Inuiattut nalliuttorsiornermi tunngavigisagut ineriartornermilu ingerlasimasut pinngitsoorata oqaluttuarisaanermut ilaalertarmata taakkua tunngavigalugit oqaaseqassaanga. 1979-imi namminersorneruleratta nunatsinni ineriartorneq inuiaqatigiinnilu ingerlatsineq inuiaat kalaallit soqutigisaat anguniagaallu annertunerusumik ingerlanneqalerput. Tamannalu tamatta nuannaarutigaarput siunissamullu qaamanerusumut isumalluarfigalugu. Taamanimiit ullut sukkasoorujussuarmik ingerlapput kalaaliunerlu pingaartinneqariartorluni. Aammalumi tanngassimaarutigineqarnera annertunerulerluni allaallumi kanngusuutaajunnaarluni. Taamanimiit angutit arnallu tamaviaarlutik sulipput angusassaq pitsaanerpaaq inuiaqatigiinnut kalaallinut pitsaanerpaamik kinguneqartitsisussaq anguniarlugu. Amerlaqaat oqaatigineqarsinnaasut ilaatigut imminnut pilliutigisarlutik sulisimasut. Inuiaqatigiit kalaallit namminersornerulerlutik ukiut 30 ingerlanerini angusaat misissoraanni oqartoqartariaqarpoq ataatsimut isigalugu annertuupilorujussuusut. Inuiaqatigiit ingerlanneqarnerannut pisariaqartumik pilersitsinnerit amerlasuut pilersinneqarsimapput. Aatsaat taamak ilinniarluarsimatigisunik amerlatigisunik peqalerpugut. Naalakkersuinerup niuernerullu iluani oqartussaaffiit annertuut tigusimavagut, pigilersimavagut. Kalaallit oqaatsigut aatsaat taamak atorneqartigilersimapput ataannarnissaminnullu periarfissaqarlualerlutik allarpassuillumi taagorsinnaagaluarpagut. Inuiaqatigiit ataatsimut isigaluta angusimasatta soqutiginartut ilagaat imigassamik atornerluinitta ukiunik taamak ikitsigisut atorlugit affaannanngortissimagatsigu. Amerlaqaagut eqqarsartartut inuiaat kalaallit imerpallaartut akerartorneqaleraangatta qamuuna tamatta ilutsigut annertarpugut. Minnerunngitsumik qallunaat nunanilu allamiut tusagassiorfigisigut suaartaatigineqaleraangami kalaallinnguup imernersuarminni kiisa paatsiveerutilerput. Ukiut marlussuit tikillugit taamatut avammut avataaninngaanniillu nikanarsarneqartarpugut. Imigassamik atornerluinerput ukiut taamak ikitsigisut atorlugit affaannanngortikkatsigu soorluliuna nunani allani tusagassiorfiit nipangertut paasileramikku ajornartorsiut taannarpiaq kalaallit namminneq sulilluarnermikkut millisarujussuarsimammassuk. Illuatungaanili inuiaat allat ajornartorsiutertik taanna annertusigaluttuinnartoq. Uagut kalaallit ajornartorsiuterput taanna qujanartumik nammineq aqutatsinnik milligaluttuinnartoq. Paasigamikku kalaallit sapinngitsut soorluli ukua tusagassiorfiit Kalaallit Nunaanni pissanganartunik oqaluttuassaaruttut tusartikkusukkaluarparput aamma uagut tamakkununnga inuiaqatigiittut inuttullu ataasiakkaatut saperata taannami uppernarseriaratsigu. Inuttut inuiattullu ammut naqinneqartarnigut neriuppunga unittoorutigissanngikkigut siumulli aallaqqinnissatsinnut atussagigut piviusumimmi takussutissalinnillu tunngaveqaratta. Allaat inuiaat allat takusinnaasaannik inuiannillu allanit taanna aamma ataqqineqaleriartorpoq. Tamanna tanngassimaarutigitsigu. Aammattaaq neriuutigaara Kalaallit Nunatta inuttut ataasiakkaatut taasakkatta nukittorsaatitut aamma atortassagigut. Inummi aamma naqisimaneqartoq atorsinnaanngitsutullu isigineqartoq nakkariartuinnartarpoq uffa pikkoriffii angusimasaalu kukkusimaneraninngaanniit amerlanerungaartaraluartut. Ukiuni kingullerni oqartoqartarpoq. Ukiuni 30-ni susoqarsimanngitsoq. Ineriartornerlu unittoorsimasoq. Allaallumi oqartoqartalerluni kalaalinngorsaaneq annertuallaarsimasoq. Nunatsinnik inuinillu illersuineq pisussaaffiuvoq pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Nunarsuatsinni inuiaat assigiinngitsut tamarmik imminnut illersornermikkut aamma massakkut inuiattut napassutaasa pingaarnersaat. Kalaallit Nunaanni aamma taanna atuuttariaqarpoq. Inuiaat kalaallit tanngassimaarutissavut amerlaqaat. Inuiattullu ingerlanerput ataatsimoorfittut atortigu. Aatsaammi inuiaagutta ataatsimoortut nunarsuarmioqataanitsinni unamminartut assigiinngitsorpassuit pitsaasumik uagutsinnullu kinguneqarluartumik angusinnaagatsigit. Ullumikkut inuiattut ullorsiornitsinni inuiaanitsinnik illersuinitsinnik takutitsineq tupinnaquteqanngilaq. Pinngitsoorata taanna ulloq pilersinnikuuarput inuiattut kalaallitut taanna ulloq tamatta tanngassimaarutigissagatsigu. Isumaqarnaveersaartariaqarpugut inuiaat allat sukkulluunniit inuiaat kalaallit illersussagaat. Uagulliuna kalaallit immitsinnut illersussasugut pisussaaffillu taanna ataasiakkaatut tamatta pisussaaffittut tigullugu. Inuiaat allat tamarmik aamma taamaapput. Taamaattumik tupinnanngilluinnarpoq kalaaliussuseq illersorutsigu naatsorsuutiginavianngilarpummi allat illersussagaatigut. Tanngassimaarutigisartigu taamatut illersuinerput akerartuinernut allanullu nuanniitsunut atornagu. Ullumikkut ullup takutippaa kalaallit uagut tanngassimaarutissaqarluartugut. Tanngassimaarta. Qujavunga inuiattut ulloqalersimagatta. Qujavunga inuiattut erfalasoqalersimagatta. Qujavunga ukiorpaaluit matuma siorna kalaaleqarsimammat ullumikkumut pisartussanik isiginnereersunik. Qujavunga ullumikkut aqqutissagut taamaalillugit aqqutissiuunneqareersimammata imaallaat uagut ulloq taanna atugassatsitut piliussimavarput. Nuannaarutigisigu kalaaliussuseq. Inuiannik allanik akerartuinerunngilaq. Kalaaliussuseruna illersorutsigu aatsaat inuiannut allanut oqaluttuarsinnaassasugut aap ilumut uagut inuiaavugut kalaallit. Nalunngilara inuiaat allat taanna aamma ataqqissagaat. Ullumikkut aaqqissuisut assigiinngitsut kommuneqarfitsinni qutsavigerusuppakka. Sulinermikkut tamatta nuannaarutigisinnaasatsinnik suliaqarmata inuiattut ullorsiornitsinni tamatta pilluarta pilluaatissaqaqaagut. Qujanaq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen taamatut oqaaseqareerpoq. Taavalu maannakkut erinarsoqatigiittoqaqqissaaq ataatsimoorluni. Inuiaat kalaallit maanna atorneqassaaq. Erinarsoqatigiit tusaqqissavagut siuttuusut. Peter Enoksen siuttoralugu. Erinaq Noqarteq Sikkersut. Inuiaat kalaallit. Inuiaat kalaallit eqeersimarluartut asanningaartut nunamut pigisaminnut nammineq takussuserniarlugit Inuiaat kalaallit nunaat avani ittoq sermersuarmik qalligaq inuuniarsuarpalik allatut tukiinnartagaat soorlu qalipagaannaq. Inuiaat kalaallit seqernak qaamangaartoq tunguttorimmik qilalik sarfarsiat sikorsuit imarsuarmik tarratik peqatigiilluarpat. Inuiaat kalaallit imminnut aqulersut takussuserniarlugit amuneqartarilitoq kinassusermut ersiut kalaallit pigisassat. Inuiaat kalaallit ataatsimoorluni erinarsoqatigiinneqareerpoq. Tassa atorlugu taanna naammassineqarpoq. Taavalu maannakkut erinarsoqatigiit taakku tusarfigeqqissavagut, erinarsuut kingulleq atorneqassammat, tassa atorneqassaaq Nunatta Erfalasua pilersaarutit malillugit taama allassimasoq. Aqqusinersuakkut ammut ingerlaassaagut. Fritidsinspektør Felix Kleist maannakkut oqaaseqartoq. Tassani eqqaasitsivoq maani katersuuneq naammasseriarpat taava oqaluffiup tungaanut ingerlaaqatigiittoqassaaq. Ileqquuseq malillugu tassa aqqusinikkut pisoqatigiilluni aalajangiaqatigiikkiartortoqassaaq taavalu aamma takananiinnermi pisarneq malillugu imaatigut ajunaarsimasut eqqaaniarlugit eqqaassutissap naalertalerneqarnera aamma pissaaq. Taavalu tamatuma kingorna aamma iliveqarfimmut naasertaliartortoqassaaq. Taavalu ulloqeqqaninngaanniit timersortarfimmi aamma kaffillertoqassammat. Aallakaatitsinerpullu aallarteritsiartoq Felix Kleist oqaloqatigigakku tassa qaava ualermanna silami pisussaagaluit illup iluanut nuuttariaqarsimavaat ullumikkut siallernera pissutigalugu. Taamaalilluni ullumikkut inuiattut ullorsiornermi pisussat ilai imaluunniit amerlanerit illup iluani pisariaqassapput. Kisianni tassa maannakkut siallerunnaamiartortoq malugisinnaavarput taavalu seqineq soorluuna puttussinnaakutsoraluartoq ualiartornerani aamma ukiut siuliini ullorsioraangatta sila ullaakkut taamaareerluni ualinerani ilaanni seqinnilertarami neriunniartoq ualermanna taamaalissasoq. Taava tassa maannakkut erinarsuut kingulleq atorneqalerpoq, Nunatta Erfalasua erinarsoqatigiit taakkua tussavaat. Inuit kalaallimit ullagaaguit katinngaat. Nalunaaruta una aamma nunaga asavagit. Erinarsoqatigiit Noqarteq, Erinaq Sikkersut, taamaalillugit kingulliullugit Sisimiut Kommuniata, imaluunniit Qeqqata Kommuniata allaffissuata saavani kingulliullugit tusarfigaagut. Taamaalillutalu maani aallakaatitsinerput toqqaannartumik kukkunngikkuma pernaammik toqqaannartumik inuiattut ullorsiornermi Sisimiuni ingerlanneqartoq tamaanga naajartorsinnaanngorparput. Ullormut pisussat eqqartutsiareerpagut, tassa silami pisussaagaluit illup iluani timersortarfimmut nuunneqarput. Taamaammat tassa ulloqeqqaninngaanniit ualip sinnera aammami unnugu ilanngullugu tassa malinnaaffiginiaraanni timersortarfik orniginnariaavoq. Ullormulli sila qanoq piumaarnersoq nalunaarumaanngilaq, tassa taanna apeqqutaalluni imaassinnaavoq aamma silap pisussat allanngortissinnaajumaaraat. Takusinnaasatsitut tassa Sisimiuni peqatigiiffiit erfalasulisartut, katinngaasartut maannakkut siuttoralugit oqaluffiup tungaanut ingerlaqatigiittoqassaaq. Taamaalillutalu Sisimiuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiuni ullormut pisuniit unnugu KNR TV-kkut takusassaqaqqikkumaarpoq. Naggasiullugu eqqaasitsissutigissavara aamma nalunaaqutaq aqqanermut tanneq aqqanerninngaanniit KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassammat kulturikkut malunnaatiliinnik nersornaasiineq Katuap inersuaraanit toqqaannartumik raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqartussaq. Taannalu tassa aqqanermut aallartittussaammat minutsit tallimat sioqqullugit aallakaatitsineq aallartittussaavoq. Qujanaq Sisimiuni pisunut malinnaasinnaagavit, ullorsiorluarisilu tamassi.